I e motibu ku nos ta kina awe pa duna informashon di nos plan vakashonal den luna di òktober. Oke, ta asina ku ya pa di mi ta kere kasi 50 biaha direktiva di Sentro di Bario Playa Pabou ta organisá su plan vakashonal tantu den luna di yüli i den luna di òktober. Pa luna di òktober e aña aki nos a disidí ku un biaha mas nos ta bai organisá un vakansikamp pa nos muchanan i na unda nos lo bai enfoká hopi riba e mucha mes. E aktividatnan ku nos tin ta lo siguiente, nos ta bai tin un birichi, un birichi ta bin konta storia, tambe nos ta bai haña ku e amigunan di Freewinds tambe lo bin 2 ora pa atendé ku nos muchanan i tambe lo organisá un aktividat masha leuk pa e muchanan. I tambe no lubidá ku nos ta bai tin nos tour, un tour ku lo bai pariba di brug e biaha aki, e ta bai San Nicolas i tambe nos tin nos ya un tiki nos por bisa tambe ya tradishonal nos weganan di awa. E aña aki nos ta bai enfoká hopi tambe riba e arte den bario. Señora Valerie Willer lo papia ku e muchanan di nan identidat propio di e mucha mes i tambe di e bario. Josie van der Bies lo bai papia riba e positivismo i hermentnan pa un mihó futuro. Natasha Richardson lo bai hasi material resiklá i konta bo storia ku material resiklá. I pa último mi ta bezig kuné ainda, Doodle Sofia lo tuma e parti di músika na su enkargo. Pues un plan vakashonal hopi atraktivo na unda nos ta invitá no solamente e muchanan den bario pero tambe di otro bario tambe ta mas ku bon bini na nos aktividat. E aktividat aki lo kuminsá djaluna 13 di òktober i e ta terminá djabièrnè 17 di òktober. Anochi lo tin un anochi sosial na unda e mayornan por bin na unda e mayornan tambe lo ta presente pa asina nan por wak kiko nan yu a hasi durante e plan vakashonal. Inskripshon ya nos ta djabièrnè kaba awe te 5 or nan por bin inskribí. Djasabra mainta mi ta kinan di 9 or te 10 or i djaluna promé ku aktividat tambe tin oportunidat pa inskribí ainda. Pa mas informashon semper por tuma kontakto ku mi riba mi sèl 593 8470.